Hello. Asei hei. Apou le, anei football final match zauh hang kei bam tuang the. Hei hei, chaeng ta pat bam tuang the. Apou le, anei football final match zauh ha. Huaypui tuang the, kumna mei tuang ground khou hei. Nangniw zauh hei how makna bam e. Ningtang Ngamliu party. Request sw pi tuang the. Kumna closing ceremony program LNYC tuang hei. Asei date 14 December 2024. Kaganv hei 11 AM khou schedule swlou bam e. Kumna mei tuang program hei luai rap le. Match tei, guang tang nina bam the, kaniw guay khou. Guang tang rap pe sai tei, aniu guay tuang program hei kahow nina bam the, kumna lamlou nimei, garlanding swlou nimei, nangniw. Sa, pe ni zauc pa gay o. Aniu guay tuang chief guest, guest of honor, special invitees, aniu guay. Tau hei, kadung, hello, kadung hei, welcome. La kane sai thei, aniu, ba, dai, sui the, sui the. Request sui. Asei LNYC Lungba Namdu Youth Club tuang closing ceremony program hei date 14 December 2024, timing hei 11 AM. Compere swlou nimei ruina mei tang tei opening prayer aniu guay tuang church leader ruina SOM spokesperson. Bang hei khou. Mei tang ruina Richard Kamei, RNYOM President. Bang daina bulou khou. Next khou ruina Pokriammei Pamei, Tamenglong Youth Organization President. Next khou Kenny Guanmei, RNYOM Central Executive. Ken, Ken. Ken, Ken Guanmei. Kenny le kanei, Kenny le kanei ngang sam. Bang hulou khou, mei Guanmei. Next khou, mei bang nai hulou khou. Mei tang. Ravguayna Ravguangc, kaipouc guayna kaipouc Poubauhmei, nang ta daina thuanc ku e. Nang rui nzianlou pi paan khou rui, date 5 khou rui kauna nang sei hei final match gayna zay guangloumei Ravguangc, Poubauhmei nang ta daina thuanc ku the. Poubauhmei Ravguangc aniu ta zay hei. Kai team ngam mei. Tei prai tuang number nai da. Nang live pilou kham mo zian na. Salou khang thai bak alungning khou hei, neihla zaeng gay ri pat di ge. Bang gay. mei suai ban puni. Sabuan guaylou luang pak khiam ni, tau thai dan cham khiam puni. Tatu kapit khiam bam puni. Pou kai khang ngam kai ma ru ngam ngam dai mei thau kham na lim bam bu e. Phan khat thu lam dai sau, phan khat thu lun ngau sau bam bu e. Lun dai nung kam dai thi khuan thu khou tu suan bam bu e. Pou re mo chan ra kai ma ru ngam ngam dai mei thau kham na lim bam bu e. Phan khat thu lam dai sau, phan khat thu lun ngau sau bam bu e. Lun dai nung kam dai thi khuan thu khou tu suan bam bu e. Pou ko bin das kai ma ru ngam ngam dai mei thau kham na lim bam bu e. Tingkum kum chap kan tu ku khou, ngai bam ngai ngai chap kan gan ngai hei. Kapu tu gay mei, tu zang kaluan na, ngai dai leng mei kum ngai khwan e. Lam dai leng mei kalam puni, lu dai leng mei dai suan puni. Khang su khou gan khang tan gay rui, lu chu khou kai na lu khiam puni. Pou ra tan tu ma kai ma nung lam bang, kai mei thau kham na lim bam bu e. Phan khat thu lam dai sau, phan khat thu lun ngau sau bam bu e. Lun dai nung lam dai thi khuan thu khou tu suan bam bu e. Pou MVM in kai ma nung lam bang, kai mei thau kham na lim bam bu e. Phan khat thu lam dai sau, phan khat thu lun ngau sau bam. Leader guay, authority pei, Sumathai guay, LNYC, kailoumei, kummei kan gaymei, kabam gaymei, timei nimei gaymei khou, mei guay namei ta sei kariu khang tiiguang na bamna, niw lat hei sa thay how mak ge ti thu, la, namei lungning khou, lamei nai pi zaeng khou, copy khat lou e, twmei the aniu. Aram khou hei, turf ground mei chap chana kasiam khou sw khou twmei hei, salou rey the. Kasiamlou ni e, talou ni e, peyna kha tiki thu, limitation nai bam kumna the, ram guay hei. Lungba Namdu Youth Club ruina organize lou bammei football tournament hei peyna gay e. Mei kumna, kaganv kathuina organize louna bam the gay tuang e. Gang palup loumei team nunc, kahaw tournament kahaw rap ruina palup bammei team nunc, participate nang swloumei club represent swna gangmei guay tei peyna khang appreciate sw e. Tali palupmei samei hei na, kakhan ruina hei tap tap tina team kathu game samei group game thu discipline kage nai e. Aniu zauc khou discipline naina tali palup gangmei players nunc, coach, football khou sai ti thu coach, manager, team captain nai katuang e, mei nunc tuang panty ta kasiamhlou ni e twna, heikummei tuang tournament lang palou bam khang tei, aniu tuang club tei ni daina thungc ku tuang the. Taw hei aniu thai na gang e. Tali palupmei ganv khou, tuzi zangzi makmei tuang tei tu, tu bammei guay sini. Sport nai the twna sai tei thu, tu raumei tap, tu taanv tap, tap tuang e. Kum di aniu tuang chabuan guay hei, siam khou tun khou twna thu, heikummei tuang tournament hei, kage peyna nai e, mi tuang tournament zat hei, peyna organize sw katuplou samei ai committee guay tei ni salou ni tuang the.